50 minutes. Moi, Carl Brochu, est rendu à avoir compté 1250 jours de tout TOUX, mais également de tout TOUT. Et ça, depuis que le 1er janvier 2020, Pascal Nadeau avait dit que de la ville de Wuhan, il y avait 102 morts de la toux sur une population de 11 millions d'habitants. Et depuis, moi, j'avais compris de toute évidence ce que François Legault, Isabelle Bray, Justin Trudeau et Sophie Grégoire n'ont pas compris encore, parce que je ne vois que des masqués encore rôder partout à travers la planète Terre, mais surtout sur l'univers aussi Internet, mais à la rue, au coin de la rue, dans les épiceries, partout, je ne vois encore que des Christines masquées à attendre l'autobus ou encore avec tout près de moi, au Dollarama ou chez Walmart, un employé, un associé, un employé de chez Walmart, encore, avec son petit crise de masque, qui comptabilise tout le monde puis qui va tuer tout le monde. Donc, comment ça se fait que... Ben ça, c'est quoi de dire. Je pense que vous l'avez perdu en esti, votre religion. Non, vous en avez eu une nouvelle. Les mesures sanitaires à la François Legault et à l'OMS sont les plus géniaux. Sont les plus géniales parce que c'est des mesures, des mesures sanitaires tout à fait inefficaces et voire meurtrières. Ouais. Fait que sur ce, c'était Carl. À la prochaine chicane, François Legault.